dela Sinfonia de Portogruaro, secondo asistente el sior 1 Tommaso Bresolin, 2 Filippo Munari, Venturi, 19.